Já, við erum búin að færa okkur hérna niður í kjallaran í Efstaleitinu. Þetta er Studio 12 og hér gerast töfrarnir. Og töfrarnir í dag eru tengdir Janis Joplin því að við erum komið með þessa svakalegu sveit hérna niður. Það er allt, það er flygillinn og það er brass og það eru margar söngkonur og allur pakkinn til þess að heiðra Janis Joplin sem að hefði orðið 75 ára hefði hún lifað blessunin. En við vitum auðvitað að hún varð ekki nema 27 ára gömul. En skilur eftir sig ótrúlega arfleð í tónlistinni þrátt fyrir það. Ingi Björn Ingason, þú ert hljómsveitastjóri í þessu verkefni. Þið ætlaði að tróða upp í kvöld í Gamla bíó. Jú, mikið rétt. Klukkan 9 í kvöld í Gamla bíó. Og bara verður mikið húlum hæg og gaman. Og hvað ætlið að spila? Svona, er þetta svona rjómin af því sem að Janis gerði á sínum ferli? Já, hann má segja það. Það er svona bara svona farið svona þvert yfir allt, sko. Núna hefur verið með ólíka tónlistamenn með sér, hver með sinn sjarma, þannig að það er rosalega gaman að fara yfir þetta allt og bara já, mikið aðeitri. Við skulum ekki hérna, eða tímanum í mikið í spjall, heldur fá meiri músík. Hvað ætlið að taka fyrir okkur fyrst? Við ætlum að byrja á lagi eftir Chris Kristofferson sem að heitir Me and Bobby McGee. Það er frábært, gjörið þið svo vel. Busted flag in Baton Rouge, waiting for a train, and it's feeling near as faded as my dreams. Bobby, you thought the diesel down just before it rained, and rode us all the way to New Orleans. I pulled my harpoon out of my dirty red bandana, playing soft while Bobby sang the blues. Windshield wipers slapping time, I was holding Bobby's hand in mine. We sang every song the driver knew. And freedom's just another word for nothing left to lose. Nothing, nothing, honey, you're paying free. Good enough for me. Good enough for me and my Bobby McGee. From the Kentucky coal mines to the California sun, Bobby shared the secrets of my soul. Bye.
Holy moly bara, þú veist, í útvarpi allra landsmála. Ég get ekki einu sinni sagt þetta á íslensku, þetta var svo magnað. Þetta voru Leiló og Salka Sól sem þarna sungu Me and My Bobby í Magí og ég ekki frá því að Janis hafi verið endurfætt þarna stund bara. Þetta var rosalegt. Salka, ertu mikil Janis kona? Já, ég hef alltaf verið það. Kynntist þenni mjög ung, eignast pörlplötuna bara 11-12 ára og varð bara algjörlega heillu bara bæði að hippa tímabilinu og öllu því sem því fylgir fyrir utan kannski, þú veist, síru. Nei, Ertu svolítið hippið þér? Já, ég það alveg og þetta svona smá draumur sko að því að ég búin að syngja til þess þetta lagi. Ég sungið það sín, ég var bara svona 14-15 þegar ég var svona æja með á gítar, byrja að læra gítar og hvernig. Þannig að mér stáði geggja að fá að syngja þetta á tónlingum með náttúrulega þessu fárunlega góða bandi. Þetta rosa band og þið ætlið að vera í Gamla Bíó í kvöld og... Nei, ertu hætt við það? Ég var í háskóla bíó í gær og ég var bara orðin að einhver smá ruglu. Nei! Það orðin að þétt prógram við á Sölku Sól, þannig að þetta nóg að gera. Já, það Gamla Bíó kvöld, þar sem að þetta þrusuband kemur fram. Ingi, hvað ætlið að spila fyrir okkur hérna næst? Herrið, hér Andrea Gylfadóttir komið með okkur. Og við ætlum að taka lagi Little Girl Blue, einstaklega fallegt lag. Robert, gjörðu þessu vel. Við menn góður. Sit there and count
Já, hérna hér, okkur vantar eiginlega svona klappgór. Minnst að við erum að klappa fyrir okkur sjálfum hérna. Þetta var meiri háttar flott, Andrea Gylfadóttir. Hvaða svona hlutverk spilar Janis í þínu tónlistalífi og uppeldi? Já, það var bara held ég bara fyrsta platan sem ég kefti mér á ævinni. Það voru tvær, það mjög það var svo svo Janis Joplin og Árni Egilsson kontrabassaleikari. Mjög súr samsetning. En það er gríðalega mikla tilfinningar í þessum lögum og í túlkuninni á þeim. Já. Er það það sem að, er skemmtilegt við þetta? Já, allir það ekki. Það er svona að fá að sleppa sér bara og já, hún var svona meinaði það sem hún sagði. Það er svona eða fjöldi í fílingurinn. Ætlar að sleppa þér í kvöld? Nei. Ég að spara mig. Ekki svo mikið allavega. En Ingi, ég sko, ég ætla að bakka hérna aðeins. Ég nefnilega, það nefnilega bóndadagur í dag. Og ég með hennan svakalega flotta blómvönd hérna frá íslenskum blómabændum. Já. Og bóndin minn er að vinna einhverstaðar út á landi, þannig að hann fær ekki þennan vönd. Og svo ég hugsa með mér, hvern á ég að velja? Og ég hugsa bara, auðvitað hljómsveitastjórinn fær blómvöndi til efni dagsins. Til hamingi með bóndadaginn. Bæði þú og allir hinir strákarnir í bandinu og svo er þetta bara allir bændur þarna úti. Heyrðu það, sagði ég minn, ég þetta er komið. Já, fyrir geðu. En við erum að gleðjast hérna í Studio 12 einmitt á bóndadaginn og við erum eftir að fá eitt lagi við bóturum búin að heyra hér í Leiló, Sölku Sól og Andreu Gylfadóttur. En það eru líka mættar hérna Stefania Svavas og Bryndís Ásmund sem að ætla að tróða upp í kvöld. Og hvert er loka lagið hjá okkur í dag í Studio 12? Hún Bryndís ætlar að kynna það fyrir þér. Já. Við ætlum að taka lagið Peace of My Heart. Það gat náttúrulega verið að þú kæmir eitthvað nála því. Hvernig leggst þetta í þig? Alveg óbóðslega vel. Ég bara mjög spennt fyrir kvöldinu. Þú hefur svolítið verið að syngja Janis, tekir þessi lög vel. Já, algjörlega. Búin að syngja hana svona síðan ég maður það ekki, fyrir frostavetur mikla. Frábært, takk kælega fyrir komuna og ég hveti alla aðdæðandur Janis Joplin og bara þá sem vilja sjá flotta hljómsveit og tilfinningaþrungin flutning til að mæta í Gamla bíó í kvöld. Þar er þessi flokkur frábæra söngkvenna á samt öflur í hljómsveit. Kemur fram til að heyra Janis Joplin sem er orðið 75 ára í dag, hefði hún lifað lengur. Blessu sé minning hennar. En endum undan með stæl, förum í músíkina. Gjörðu þið svo vel. You're looking good, baby, deep down in your heart. I guess you know.